Evet değerli arkadaşlar, bugün de binamızın dışındaki patlamış şebeke borumuzun tamirini yapacağız. Öncelikli olarak arızalı yerimizi kazdık ve borulara ulaştık. Bu işi yapabilmemiz için bize lazım olan malzemeler 2 adet boru uzatma manşonu ve 20 santimlik kısa bir boru yeterli oluyor. İlk önce parça borumuzun kenarını bu şekilde makasla keserek düzeltiyoruz. Eğer makasınız yoksa küçük demir kesme testeresinin ağzı da bu işi yapmanız için yeterli olacaktır. Şimdi kestiğimiz parça borumuzun her iki tarafını da bu şekilde yontarak keskinliğini gideriyoruz. Bu işi yapmamızın sebebi hem borunun maşona rahatça girmesini sağlamak hem de maşonun içindeki contayı zedelememek. Parçamızın her iki tarafını da yonttuk. Şimdi manşona yerleştirmek için sabun kullanacağız. Manşonumuzun kilitleme aparatını söküp ilk önce borumuza geçiriyoruz. Şimdi parça borumuzu manşonumuza yerleştireceğiz. Boruyu manşonun içindeki sipere gidinceye kadar ittiriyoruz. Daha sonra bu kilit aparatını manşona dayayıp sıkı bir şekilde manşonumuzu sıkıyoruz. Diğer ucuna da aynı işlemleri yaparak parça üzerindeki işlemleri bitiriyoruz. Manşonlarımızı parçamıza taktık. Şimdi bu parçamızı monte edeceğimiz arızalı borularımızı da aynı şekilde ayarlayıp arızalı yere monte edeceğiz. Yine borumuzun keskinliğini aynı şekilde bıçağımızla yontuyoruz. Eğer elinizde maket bıçağı varsa onunla daha hızlı ve güzel bir şekilde yontabilirsiniz. Bu borumuzu da önceki yaptıklarımız gibi yine sabunluyoruz. Sabunladıktan sonra önce kilit aksamını boruya geçirmeyi unutmuyoruz. Hazırladığımız parçayı manşonun siperine oturuncaya kadar yerleştiriyoruz. Kilidini de yanaştırdıktan sonra sıkı bir şekilde sıkıyoruz. Sıra iki boruyu birleştirmeye geldi. Şimdi iki boruyu birleştirmek için diğer borumuzun kesimini yapacağız. Bunu yaparken dikkat etmemiz gereken nokta boruyu keserken manşonumuzun orta noktasına gelecek şekilde ölçüyü alıp kalan borumuzu bu şekilde kısaltıyoruz. Borumuzu kısalttık. Şimdi bu borumuzun da köşelerinin keskinliğini düşürüyoruz.
Karşı tarafına yaptığımız işlemlerin aynısını bu kısma da yaparak birleştirme işlemini tamamlayacağız. Evet, borumuz hazır. Şimdi birleştirme işlemine geçiyoruz. İki borumuzu karşılıklı olarak kaldırıp aşağı doğru indirerek birleştiriyoruz. Maşonumuzu sıkı bir şekilde sıkarak işlemimizi tamamlıyoruz. Hattımızın vanasını açıp hattımıza suyu gönderiyoruz. Şimdi kontrollerini yapıyoruz. Evet, herhangi bir akıntı, kaçak görünmüyor. Tamir işlemimiz bitti. Şimdi borumuzun üzerini kapatacağız. Borunun üzerinden araç geçiyor. Biz de borumuzu ona göre kapatacağız. Öncelikle borumuzun etrafını bu gördüğünüz ince kumla kaplayacağız. Daha sonra normal toprağla örteceğiz. Döktüğümüz bu kumun üzerine de gene büyük kaya parçalarının gelmemesine dikkat ediyoruz. Çünkü zamanla araçların geçişi sırasında boruya baskı yaparak patlamasına sebebiyet vermekte. Bunun için büyük taşları boruya yakın bölgelere atmıyoruz.
Evet, işimiz bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Şimdiden hepinize kolay gelsin diyorum.